Khlaima aswk building kotor kotor khe khlai oro khlaijak. Omo hai khe khlai tabuk bo haino Bagma bazar o, hai tei no Nitya bazar o, Khwiblwng bazar o, Kabra bazar o, ono tabuk khlai bo poster rohorjak tak bwskango sok phainai. Phutamati theke bangwi aro jaga pai wngwi pailama. Bwskango khwtwng paiyani suta, suta kinar jonno mananiya mukhyamantri ji 2 koti taka ebar sanction kore diyechen, kisudinor moddhe ese jabe. Koyek din bisingo phainai, kinaro 10 bosta moto tongkho, ONGC o ang dorkhasto rwmani 15 lokho takani bo sanction khlai ha, bo bai painai, hai khe khlaiwi nai, protyekta ponchayat theke bwswng khlai paiwi nai, nirokno kom se kom ser sa khe rwani bagwi se uansugwi tongo. O bui rwmani hai rok ya, hai, moro mura sa rok rwini horo khowi rwlaimani, chwng omo hai uansukmung samung tangya. Haini bagwi chwng tabukbo sai tongo. December mas ni 31 tarikh ni bisingo jeni job card tongkha hwnkhe jotono jahate samung tangmani je MGNREGA ni hai tini patta tongkha khe 150 ni khlaimani ja bono bai chwng sai tongo, khlai tongo. Kaje onek kisu chini mane mukhyamantri jini bukhuk twi chwng khwnalai phinai, barak tei kok salia, ulo tei salainai, tei bisas khlaiwi chwng tak bwskango chini 16ta bisio oroni o sudu Aadhaar card khlaiyani bagwi nai 2 din, 2 din khe chwng khlai laha, bono ang tini announce khlai manya somoi kom ni bagwi, tobo nirok aro pairi rohornai, aroni o nirok jotono phaiwi nai. 3-4 tarik Bagma o, 6-8 tarik Jolaima o, 9-10 tarik Atrapla o hai khe khlaiwi nai pairai 16ta bisio chwng khlainai. Chini kwtal BDO Manoranjan Debbarma bo phaimani bo chei phailaha, susason rwani bagwi nai, nirok aro jotoni nirok Aadhaar card, loge loge onyo kono certificate nangkha hwnkhe khlaijak tongkhe bono bo khlaidi, karon tak bwskango hwnkha khe chini pension rok bo phainai laha manai, hai chini special educator bo chwng tak bwskang khe manai, teibo chini BPL card bo bahai khlaiyani bini napsahi chini sorkar bo bahai khlai tongo, khlai nai tongo. Kagoj jate kono problem wngya na twi hani bang chwng agogwi tongo. Nirok chwngno jotono asirbat khlai di, chwng nirok loge tongo. Paithago o kok sawi nai mwthak sinai, o kok wngkha twi, twi jodi thosa karai kutungo kwlai khe tungwi nai bo phokungwi uri thang bai. O twi jodi gulap nai motok khlai, poddo buphang bar bar khe poddo buphang bai naithok khlai. O twi jodi thwiti twi tongmani bukhuk hakha khe Gongga ni twi hala hinwi nai bo mukti mai thango. Bukhuk khlai kha khe bis wngwi thang paio. Hani bagwi naino tini jara BJP join rwi thang phainai, nirokno belai khe ang kha kaham yaphago, tamni nini loge tabuk temoni chini karjokorta tini tongnai jotono ang koio. Nirok kahani loge o hindi. Party kaham, party haini loge hinkha hwnkha khe sorbonas kha. Sot songho hwnkha khe sorgobas, osot songho hwnkhe sorbonas. Sorbonas jate kebo wngya na twi, loge song kaham tongna twi, party kaham tongna twi, jara tini phainai rokno ang lamsogo, tini sini chwng jotto baksa khe samung tanglainai, kebo kwchak kwtal hai kwtal hwnwi kam se motlob samung tang chwng bwskang thanglainai. 2047 jora twi Tripura rajyono model state khlai ri je Modi ni sopno chini mukhyamantri je iman bono chwng sakar khlainai. Ose kok sawi nirok jotono kha kaham yaphago ani kok no mwthak kha. BJP jindabad, Bharat Mata ki joy, Bhagma Mandal jindabad, chini mukhyamantri jindabad.